Layton Mangochi akuti agwidwa ndi apolisi. Anyway, sili kudziwa kuti kaya apolisi kaya ndani, ndeno nkhani zambiri zonse alongosole ndi Pastor Shumba since ndi nzawo komanso amalumikizana. Anyway, tione kuti zili bwanji. Guys, thank you so much. Amalawi kwina kulikonse kumene muli, nthawi ino yakummawa ndabweretsa nkhani imene yachitika mwadzidzidzi mkatikati mwa usiku boma la Karonga. Takhala tikuyankhula mbuyo kunena kuti miyoyo ya ife ma activist ili pa chiopsezo potengera ndi mapulani amene ali nawo achipani cha Malawi Congress Party kuti atipasa limit yonena kuti usadutse mwezi wa April pa 26 ma activists tonse tikhale titasowa. Zimezi ndinayankhulanso ngakhale last week, ngati si last of last week. Zayamba tsopano kuti mmodzi mwa anthu omenyera ufulu mdziko muno amene amakhala boma la Karonga, Comrade Layton Mangochi, wagwidwa mkati mwa usiku ku nyumba yake. Kunapita zigawenga kukamuthyolera nyumba yake, ndipo amupeza ali maliseche ndi mkazi wake ku chipinda kwake, ndipo anawapempha kuti ndilikeni ndivale. Iwo anangovala muja mongothamanga kuti munthu akutengedwa. Ndipo anthu atawafunsa kuti ndione ma ID anu ngati muli a polisi, fana ndi ati ndife a polisi. Palibe mmodzi amene waonesa ID. Ndipo amutenga anthu analipo 12, koma chodabwitsa njona kuti anthu agwiritsa ntchito galimoto ya polisi ya Pakapolo Police Unit, nkumutenga kumapita naye pa Karonga Police Station. Zasimikizika izi kuti ndithu atamutengadi anapita naye pa Karonga Police Station. Ndipo uthenga amene ndikupatsani nthawi ino ndayankhula ndi mkazi wa Mangochi, wanditsimikizira, ndipo iye anapitanso komweko ku polisiko kukasiya kukampasa mwamuna wake zovala. Ndipo pali ndondomeko zonena kuti akufuna amuchotse pa Karonga Police Station amupitise ku Mzuzu Police. Zimene zikudetsa nkhawa mkati mwathu kuti mtunda wa ku Karonga ukafika ku Mzuzu ndi wautali kwambiri. Kodi akafikadi, koma akafikanso wa moyo, izozo akudziwa ndi Mulungu. Komano zikuonesa ngati kuti zinthuzi zikulowa ndale, chifukwa sitikukhulupirira kuti ndi apolisi anakamutenga, sanaonese ma ID yawo, no warrant of arrest, komanso even a single police officer amene anavala uniform ya polisi. Izi zikuonesa kuti ndi plot ya Minister of Homeland Ezekiel Chingoma, komanso Mai Yolamu amene ndi Inspector General apanga zimenezi. Amalawi tili pa chiopsezo, tisamayankhulire Amalawi ife ma activist, koma nzosatheka. Ngati kuli kupha atipha tonse, kaya nkumanga atimanga tonse. Milandu azaweruza ndi Mulungu. Koma ife ngati omenyera maufulu anthu tidzayankhulabe kuyankhulira Amalawi. Ino si nthawi yoopsezana, ino si nthawi yodzidzimutsana, ino si nthawi yomangana. Ndikadakonda chipani cha Malawi Congress chitamamva zoyankhula zathu nkusintha, chifukwa ndi zimene Amalawi amatituma. Iwo akanangochita zimene Amalawi akufuna kuti ziwakomere. Ngati akufuna kulamula zaka sate, zaka 50 kusogoloko, akhoza kulamula, koma pokhapokha atamachita zabwino kwa Amalawi. Koma ngati samvera zoyankhula za Amalawi, asaganize kuti maganizo awo achitika ndi kukwaniritsidwa.
kuno si ku Rwanda. Tinadabwa ife kupanga ubale ndi dziko la Rwanda, tinadabwa ife kupanga ubale ndi dziko la Israeli. Tinadziwa kuti mapeto a zonsezi mdziko muno mukhala dictatorship komanso nkhanza zazikulu. Amalawi tisavomereze kuti izi zichitike mdziko lathu lino. Zayamba zitakhala tikuzikamba mawiki ambuyowa kuti akufuna kuthana ndi ma-activist onse amene akumveka ma social media kumalubwalubwa. Zayamba sono kwa Latoni Mangochi. Moto umapita kumene kwasala tchire, koma sitikuopa china chilichonse. Alole, akane. Amalawi mudziwe kunena kuti nzathu mmodzi womenyera ufulu amene amakhala boma la Kalonga, Latoni Mangochi, ali m'manja mwa polisi pa Kalonga police station. Ndipo mapulogalamu lona kuti afuna amutengere ku Mzuzu. Pamene mpaka nthawi ino ndikuyankhula pano, mulandu umene amutengera sukudziwika. Tikupatsiraninso zosatira zimene ndikuyankhula basi. Ambiri ngati simumandikhulupirira mukhoza kuyimbira phone Comrade DC Bon Kalindo, kapenanso mkazi wa Mangochi ndi ena amene ali kufupi ndi ku Kalonga kuti mukhulupirire zimenezi. Chifukwa nayenso DC uthenga wamupeza ndipo wayankhulanso ndi mkazi wa Mangochi. Mukhale ndi mawu abwino pamene tili tcheru kumvetsera kuti amangochi akutetezeka bwanji kapena amangochi chiwachitikire ndi chani. Mawu abwino. Ndine Pastor Shumba. Azipani mukonzeke ndizatsogolera ineyo matemo ndipo mukonzeke ino a MCP paja mmatuma zinyau zanu umafala zigoba mkatimo muli a polisi tikuziziwa ndikubwera ineyo ndizatsogolera matemo anabero ntani manja ofesi yakoyo ndikuzatseka live ndikubwera ine Latoni Mangochi chifukwa iwe ndi mbuzi yeniyeni chitsiru ntakati ndiwe chiwanda cha nkhondo m'Malawi chimene tiyenera kuchiopa. A opposition ino kichihana Shadrack Namalomba George Chaponda, a opposition leader please is just mathematics sitikuzifuna ndikubwera ine pamenepo pa 29 kusapangisa matemo mulilongwemu zikwanje zanu mmatengazo mutenge musaonera chisanzo kuti Amalawi azoto kunja kuno kodi anthu amakhala wokwiya kapena amaziwa zina zake zimene simaziziwa. Nonse tumuchenjere inu iwe Anabero iwe chitsiru iwe wadzadzama mina mutu iwe chiwanda cha nkhondo mbaso sambo mbuzi ya chabe Devi Mpesi garu wa chabe ndikubwera konko ndikubwera.